Mun tetu rindu leq Rasulullah pasti menangis. Bohong kita mengatakan rindu kepada Rasulullah atau bohong kita menjadi umat Nabi Muhammad. Seumur hidup te ndeq tuah neteskan air mata kita rindu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, 40.000 tahun lamanya tiang menunggu perjumpaan dengan pelungguh, ya Rasulullah. Tiang bertanya kepada malaikat, "Berembe jaq ruan Muhammad no?" Lemaq dateng Muhammad leq Gua Sur ni dengan cahaya yang begitu indah. Muq ndeq tiang peruah bai sugul-sugul leman gua niki, muq takut kelaun muq lamuq sugul, ndeq mauq bedait kance pelungguh, ya Rasulullah. Muq ternyata sekian tahun lamanya tiang menunggu kehadiran pelungguh, ya Rasulullah. Tiba-tiba mun tutup balen tiang baruq no, takut ke ndeq mauq bedait kance pelungguh, ya Rasulullah. Muq kakaq Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah. Sungguh merugi orang-orang yang mengaku diri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak bergembira, tidak bahagia dengan datangnya bulan Maulid, bulan di mana lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatul muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Ya arhamar rahimin, Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, akhina fillah, Tuan Guru Haji Sofyan Adnan, KHL, MH, hafizahullah wa atalallahu umrahu wa mata'na bi sihhatin wa afiyah. Yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan pula para asatiz, al ustazat, bil khusus semeton tiang Al Ustaz Darmawan Amirul Mukminin. Kita doakan mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adik-adik, santri putra dan putri yang kami cintai dan kami banggakan, Bapak Ibu, hadirin hadirat hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, silaq tebareng-bareng bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan sekian banyak nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, terutama nikmat iman dan Islam, sehingga kita mampu untuk menjalani seluruh aktivitas ibadah kita untuk meningkatkan kualitas iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita haturkan pada junjungan alam Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu, kita sudah masuk di bulan Rabiul Awal. Siq aran bulan Rabiul Awal, terkenal bulan niki aran bulan Maulid. Kembeq nampun teparan Rabi'? Aran Rabi' nu karena ie musim semi. Perpindahan antara musim panas jok musim dingin. Laguq ndeq neman musim dingin, cuma ndeq terlalu panas, ndeq terlalu dingin. Wiq tiang niki baruq koleq sekitar lime jelo mangkin niki masih matut, masih panas. Ndeqman bulan Rabiul Awal. Ya. Ya Allah, ye taoqn badai wiq, tetu no leq anu niki nyengken. Nyengket solat wiq, Tuan Guru, nyengket solat magrib, ya Allah, cedar, cedar, ya Allah, ketakut. Apalagi ne kiamat, deh. Niki doang waki, apa, teker aran base. Teker, ya Allah, mbin angin kenceng. Ya Allah, kate mah aneh, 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 aneh. Puk nyerepek pelai jok hotel. Ndeq bani. Ya, mun ndeq bani tiang perot ke tiang ne. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, Rabi', kemben penteparan Rabi', kemben ndeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir di bulan Ramadan, bulan mulia. Kemben ndeq lahir di bulan Muharram, hari-hari yang mulia. Kemudian kemben ndeq endah lahir leq bulan, apa namanya, Zulhijjah. Di situ ada wukuf Arafah. Di Muharram ada Asyura. Di Ramadan ada malam-malam nuzul, apa namanya, Lailatul Qadar. Maka Allah mempersiapkan, karena di bulan-bulan niki bulan panas. Ya, panas bulan niki. Ramadan, aneh, mbe ruen panas. Zulhijjah, wiq doang kance Tuan Guru niki. Allahumma shalli ala Muhammad, nyengket leq Arafah ndeq bani uduq siq panas. Mau coba-coba buang air, mohon maaf, nyengket meneq apa bebeson, ah, kepanas. Dia apa mana, Tuan Guru? Mau kepanas. Aneh-aneh, cobaan bae, ndeq muah dait. Ndeq muah dait aiq panas. Baut seduh mi, mun base nani. Mau berembe panas, coba. Araq dengan eksperimen leq TikTok no. Mun sugulan teflon. Mun toloqan apa arane? Minyak. Mun langsung anu ceplok ke teloqan. Masaken teloqan ndeq naraq api nane. Siq panas. Bulan haji sawiq, masya Allah, bedait kance Tuan Guru. Masya Allah. No. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pok leq masjid leq Lombok kene masih 30 mauq kepanas ni. Wiq zik apa? Ultah doang ane kepanas mene doang tan ngantep. Masya Allah. Nah, alhamdulillah wa syukrulillah. Allah mempersiapkan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq bulan Rabi', ndeq panas lalo, ndeq dingin lalo. Lamun niki bulan dingin, lamun musim dingin leq kota Mekah Madinah niki genit teteh. Ya genit lamun musim dingin, mule niki jaq kan demen te dingin-dingin. Ya, mule niki ya genit. Yang lamun teketuan dengan Mekah niki atau dengan Madinah, mbe adeqan musim panas atau musim dingin, adeqan musim panas, uning kembeqn musim panas nu jaq berasin. Laguq lamun musim dingin, ngaok, tetu beaq selapuq nae tetu. Beaqan. Ya. Maraq ruen jerawat tu no, si beaqan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah, sungguh rugi kita sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita menjadi umat Nabi Muhammad tidak merayakan Maulid. Sepale inaq tejari umat Nabi Muhammad, ndeq mauq sekali setahun rayakan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muq pelungguh doang, lahir bayi, lahir bijem. Apa mum sembelih? Apa? Apa? Sampi, bembeq. Muq leq sepit dengan gaweq perayaan Maulid, nasi kotak. Nasi kotak. Ya Allah. Wah telang budaya-budaya selaeq niki mamiq ane. Coba selaeq. Muq kedemen tetundang, ye pet melet jari tuan guru laeq. Tuan guru jaq ke atas ruen dulah, kan pun ite jaq saq undangan biase jaq. Oh, bawa dulah. Tuan guru jaq atas dulah ngen laeq. Atau ustaz atau kiai, wah. Muq ke atas dulah ngen laeq lamun bulan Maulid. Muq endah laeq khusus nasi naran nasi muq nani jaraqan. Kecot laguq. Lueq naton ndeq? Laguq meli ndeq mah minaq. Ya pun kurang pahala nani inaq-inaq ni sekedi-kedi meli, sekedi-kedi meli. Tetun. Tetun. Jawab entah. Sekedi-kedi meli. Muq zaman laeq je dengan mun dateng wah bulan Maulid, pinaq mulai renggi menyambut kelahiran dari Baginda Rasulillah sallallahu alaihi. Am kembe inaq unit laeq at Maulid tanakan masih ngoneq nani lemat pinaqan. Nani lemat pinaq nape aran no? Nasi renggi pe macem aran laeq. Mun nani jaq gampang, nani jaq. Mun tepiliat nani coki-coki mun beliat nani. Ape aran nano? Ale-ale, ya Allah. Ni jaq protes ni. Sepale ye entat gaweq Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin lemaq Ribat Al-Um lemaq an Maulid sembelih bembeq. Tiang lemaq bembeq Tuan Guru. La ilaha illallah. Kemim. Siq seneng karan araq jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq mele sembelih bembeq. Pelit ten jamaah sepit ten ni. Mu anak kan jaq lahir, bayi jaq lahir sampi. Ya. Tu menantu minaq ape nin? Areh mame tie jaq kesombong narin dengan mame. Ya kembeqin sombong lalo nuju dengan mame ni. Pun mentie uni mauq. Waktu telahirang sugul dan lahir anu sampi sembelihan. Ante peleng sekecot doang unin. Sampi muq tetamaq endah. Ngerti minaq? No, yentan mule jaq dengan perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh merugi orang-orang yang mengaku diri sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bergembira, tidak bahagia dengan datangnya bulan Maulid, bulan di mana lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepatutnya tiang pelungguh sebagai umat Nabi Muhammad merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kangen mele Rasul inaq? Hei, hei, kangen mele Rasul? Sebut nangkap. Kangen mele Rasul? Kabut ni nyebut. Melem kepeng? Meno kepeng jamilin. Sebut kene kangen mele Rasul, kangen. Ndeq taon dengan ucapan no bareh, maka Rasulullah datang dalam mimpi kita. Oh, oneq wah kene kangen semeton. Ya Rabbi. Apalagi maraq entan para malaikat Jibril yang merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril datang, terperintah oleh Allah. Ketika lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau terperintah oleh Allah, "Turun, saksikan kelahiran Muhammad, ya Jibril." Begitu beliau menyaksikan kelahiran Rasulullah, beliau bersyukur sambil menangis. Kemudian beliau pulang kembali berjumpa dengan Allah, melapor baru basen tite no. Kemudian dia memendam rindunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turun yang kedua kalinya ketika Rasulullah dibelah dadanya oleh malaikat Jibril. Sebelum Rasulullah dibelah dadanya oleh malaikat Jibril, malaikat Jibril memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq langsung tepetindoq Rasulullah, dibelah dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umur 2 tahun lebih. Tulak malaikat Jibril, di situ puncak rindunya malaikat Jibril kepada Rasulullah. Beliau menangis sambil membaca salawat. Ya, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mun tite teleq, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wasallam. Kan ie entan bace ente juga sambilan ngurisang, nyunatang. Ya. Ie mun bace siq malaikat Jibril sampai beliau rindunya memuncak, tetu-tetu entan rindu malaikat Jibril. Sampai-sampai 38 tahun memendam rindu berjumpa dengan Rasulullah, turun ketiga kalinya, turun ketelu kali untuk berjumpa dengan Rasulullah, membawa wahyu pertama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Yang pesaking rindun malaikat Jibril berjumpa dengan Rasulullah di Gua Hira, beliau memeluk Rasulullah telu kali, "Iqra ma ana biqari, iqra ma ana biqari, iqra ma ana biqari." Telu kali tekapung Rasulullah. Pelukan pertama menandakan rindunya malaikat Jibril kepada Rasulullah. Apa bahasa seolah-olah malaikat Jibril mengatakan, "Ya Rasulullah, mu kangen. Ya Rasulullah, rindu. Kangen gue, ya Rasulullah." Side kangen dengan Rasulullah, ya? Oh, no due kene kangen. Mun kangen Rasulullah? Sebuten yang pegirang kene kangen, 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 kangen. Subhanallah. Kerinduan malaikat Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kapung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Side mamiq, netuan, mengkaken. Waktu mesuguhan, sampun lumbar Malaysia? Ha? Dema jok keluar daerah atau berembe Malaysia? Waktu noleq leman bandara, baru noleq leman Malaysia, no tekapung. Ha? Oh, ndeq muah lalo. Alhamdulillah. Nah, be, ne, inaq-inaq saq semame leq Malaysia. Waktu noleq semame leman Malaysia, mun kapung. Oh, alhamdulillah. Ne saking seneng dateng semame leman Malaysia, mulai bandara, ndaraq lilen saling kapung. Bare leq bale tot saling kapung ne jaq, leq julun dengan lueq ton saling sedok-sedok, kerok-kerok, ndeq samal gitaq. Saking nyurak leq bandara. Kakak bekangen, barang. Malik kan leq video call endah lalang seberaqan. Ndeq mele oleq kakak. Oleq kakak, oleq kakak, uni. Ie entan video call. Subhanallah. Nah, inaq. Beliau memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menandakan rindunya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana rindunya seorang buraq? Mengenal buraq, inaq? Buraq diciptakan oleh Allah khusus untuk menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu Isra dan Mi'raj. Beliau tidak termasuk sebagai malaikat, bahkan beliau tidak menjadi makhluk-makhluk, mungkin hewan, tidak. Kita digambarkan dulu oleh para ulama itu adalah jaran saq tao kelep. Padahal dia itu bukan makhluk hewan, tapi dia adalah makhluk yang khusus, namanya buraq. Ndeq malaikat, lamun malaikat kan saq 10 niki wah tugas yang jelas. Malaikat Jibril, malaikat Israfil, Israil, Mungkar, Nakir, Ridwan, Malik, semuanya Raqib, Atid, saq 10 niki wah bedoe tugas masing-masing. Ternyata Allah menciptakan khusus buraq untuk menjemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dipakai nanti waktu Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi terjadi ketika Allah menciptakannya setelah disempurnakan oleh Allah? Maka Allah mengatakan, "Kamu buraq, enggak tugas." Diceritakan oleh Imam Asy-Sya'rawi dalam kitab beliau Isra wal Mi'raj. "Buraq, kamu tugas sekeq. Apa pertanyaan? Terus ndeqn semel malaikat Buraq apa? Buraq niki beketuan leq malaikat Jibril. Berembe jaq ciri-ciri Muhammad no sampai aku mene rue kene teciptaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa basen? Lemaq, lamun gitaqan siq aran Muhammad no pasti lebih kangen, lebih cinta kepada beliau. Subhanallah, napi terjadi? Sekian ratus tahun lamanya dia memendam rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menangis beliau, menangis. Ya Rasulullah, mu kangen. Basen tite wanet kadu base Sepit. Kangen ke ya Rasulullah. Nangis. Buraq. Begitu ada perintah Allah tentang Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaikat Jibril turun. Kembeq kamu Buraq? Mu kangen Muhammad, mu kangen Rasulullah no. Maraq aku mene rue keno teciptaan khusus oleh Allah untuk menemani Rasulullah Isra Mi'raj. Oh, mu meno jaq yampuk turun ni Buraq, turun jemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buka dirase, lamun base kasar tite, malaikat Jibril be kancen Rasulullah kan? En kembe khusus Allah menciptakan, ya aran istilah neno kendaraan khusus disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu berjumpaan pertama malaikat apa, Buraq niki dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tersenyum Buraq dan sampai-sampai ketika Rasulullah duduk di apa basen tene, bongkor, punggung, punggung atau bungkak, pada wahane bungkak, Buraq ndin semel. Ndin semel adeng-adeng malaikat Buraq niki langsung ngen marantan kisap. Langsung. Kemben? Karena itu kecepatan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pendapat ulama bukan buraqnya yang cepat, tapi karena dia dengan cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kangen. Mu ite lamun kenyengket kangen leq dengan berembe ruet seneng te. Nih, apalagi dedare-dare nih, bedait kance saq mun. Oh, nih. Si seneng. Ya? Histeris, seneng histeris. Dia mandait. Wah, dedare-dare. Nyengken demen kita. Serenahan ajum lalu, entan bilu-bilu lalu suaren. Entan kan histeris. Begitu juga bagaimana kerinduannya ular yang menggigit Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Embe taun waktu hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ular yang menggigit Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di Gua Sur. Ketika dia diciptakan oleh Allah, apa perintah Allah kepada gua apa, kepada ular niki? Ular, meruq kamu te sampai Muhammad datang. Ular itu bertanya kepada malaikat Jibril, "Jibril, berembe je ciri-ciri Muhammad no?" "Lemaq am dait tame cahaye sande muah gitaq cahaye paling indah." 40.000 tahun lamanya menunggu, menunggu perjumpaan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah berhijrah, masuk Rasulullah bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq di Gua Sur, maka lupaan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menutup lubang-lubang niki ketika tidur Rasulullah, ketika istirahat Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar melihat serminang niki araq loang ndeqman tetutup, maka beliau menutupnya dengan kaki beliau, kaki jempol beliau. Ternyata leq luang niki adalah napi? Ular. Mungkakoq Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar terkejut. Dia tidak ingin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terbangun dari tidurnya, maka beliau menahan sakit bisa ular niki, kemudian beliau meneteskan air mata jatuh ke pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah terbangun, "La takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." "Eh Abu Bakar, dendeq takut, dendeq bersedih, Allah bersama kita." "Ya Rasulullah, ndeq tiang takut, ndeq tiang sedih. Laguq niki ular niki ya kakoq tiang." Subhanallah, napi terjadi? Rasulullah menggah. Rasulullah apa dikatakan? "Ular, Ndeqm taon sai amun kakoq baruq niki. Mun tiang taoq ni, ya Rasulullah. Saq tiang kakoq niki Sayyidina Abu Bakar. Yo kembeqm kakoqan baruq? Ya Rasulullah, 40.000 tahun lamanya tiang menunggu perjumpaan dengan pelungguh, ya Rasulullah. Tiang bertanya kepada malaikat, "Berembe jaq ruan Muhammad no?" Lemaq dateng Muhammad leq Gua Sur ni dengan cahaya yang begitu indah. Muq ndeq tiang peruah bai sugul-sugul leman gua niki, muq takut kelaun muq lamuq sugul, ndeq mauq bedait kance pelungguh, ya Rasulullah. Muq ternyata sekian tahun lamanya tiang menunggu kehadiran pelungguh, ya Rasulullah. Tiba-tiba mun tutup balen tiang baruq no, takut ke ndeq mauq bedait kance pelungguh, ya Rasulullah. Muq kakoq Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah. Entan dengan rindu no. Nah, muq dengan rindu. Entan dengan kangen. Aneh. Ndaraq bau halangin. Muq kakoq Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah. Apa kata Rasul? Unzuru. Nah, gitaq. Nih, gitaq mua kene. Kebahagiaan ular itu ketika dia melihat indahnya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq ite jari umat Nabi Muhammad ndeq terindu Rasulullah. Ah, kerugi taran. Ndeq perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndaraq lile maran umat Nabi Muhammad. Muq malik isiqn ngerayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Muq kaputan isiqn gawe mau. Nduk sobel lele hadir di tele Rubat Al Um jaq. Kaputan laloq isiqn maulid lemaq. Ya Allah. No, inaq. Berembe rindun. Jibril, Buraq, ular yang merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pun sebagai umat Nabi Muhammad merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menangis di pertengahan malam, merindukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq gedeng de bareh, leq balen de tiba-tiba nangis di selesai de solat, selesai de sujud. Sujud tahajud kita mengatakan, "Ya Rasulullah, bukan." Ya Rasulullah, kangen tiang, ya Rasulullah. Kira-kira yen tam nangis inaq, bau menun tam nangis? Ndeqman aran rindu leq Rasulullah. Mem tetu rindu leq Rasulullah pasti menangis. Bohong kita mengatakan rindu kepada Rasulullah atau bohong kita menjadi umat Nabi Muhammad. Seumur hidup te, ndeq tuah neteskan air mata kita rindu kepada Rasulullah. Muq side baruq mbe tebentak semendaq siq semame, "Patun matem." Ndeq kuat tebedeq aku siq amaq kelaq. Uni nangis. Muq aiq mate nje. Sugul nie mun enget entan wah tesiliq siq semamen seumur hidup pen. Muq mate saq begitu indahnya. Mata kita yang begitu indah ini kita tidak pernah meneteskan air mata kita ini karena rindu kepada Rasulullah, maka rugi mata ini diciptakan oleh Allah karena tidak pernah meneteskan air mata karena rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cobaan bareh. Coba, coba nangis sekali, nak. Coba. Oh, nanda. Cobaan bareh, cobaan. Nangis di pertengahan malam. Araq jamaah tiang te leq Bage Longgeq, masya Allah, mun cobaan. Leman tanggal 1 Rabiul Awal sampai tanggal 30 Rabiul Awal. Dalam riwayat, para ulama mengatakan Rasulullah lebih sering mendatangi umatnya di bulan Rabiul Awal. Karena kemben, leq Rubat Al-Um dengan maulid. Tuli Sepit, Masjid Sepit, gaweq maulid. Tuli manuq, leq apa, Jeraen, gaweq maulid. To leq anu, to leq ini gaweq maulid, bilang bucu, bilang bucu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus mendatangi umatnya. Ndeq tetaon ite begitu tenani, rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rindu kami padamu, ya Rasul, rindu tiada terperi. Berabat jarakmu, ya Rasul, rindu tiada terperi. Ndeq mauq dengah lagu no? Ni jaq cinta satu malam mun dengah lasing. Subhanallah. Lagu-lagu laeq maraq Bimbo, kan? Kita melihat wajah Rasulullah di dalam mimpi itu nyata, itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang penenteng saq due niki, begitu indahnya mata kita ini dipergunakan nanti pada akhirat, di akhirat untuk melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan melihat Allah Subhanahu wa taala. Ye pe dengan Arab maten doang tegitaq, masya Allah, kengos. Sampai tuan guru. Muq kedemen nete. Mun ndaraq beruan. Coba, coba ngadu cadar deside jamaah te leq anu, leq Sepit te muq. Kengos suare. Nah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kita melihat wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu indahnya wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat kutatap wajahmu, kan pasti mengalir air mataku karena pancaran ketenanganmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, tak pernah kutatap wajahmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, terimalah kami sebagai umatmu. Ya Rasulullah, ya Habiballah, kami rindu padamu. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Kangen minaq leq Rasul. Cara ulama mengajarkan kepada kita yang ingin berjumpa dengan Rasulnya, yang ingin berjumpa dengan nabinya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareh sebelum mesare, sebelum tindoq inaq, hadap kiblat. Terus ucap napi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Coba. "Assalamu alaika ya." 17 kali bae cobaan bareh. Adeng-adeng entan. Nikmati, hayati. Seolah-olah pelungguh niki berada di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian mengucapkan, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Ni jaq, "Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasulullah." Adeng-adeng, karena kita ingin berjumpa dengan Rasulullah di malam, di mimpi-mimpi indah kita. Ni jaq pas kenyengken kance semame, "Mimpi indah sayang," nguni. Bareh, begitu kita sudah malam pertama, malam kedua, malam ketiga, insya Allah, ndeq tejari umat Nabi Muhammad yang bertepuk sebelah tangan. Pasti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendatangi umatnya di malam-malam indahnya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap malam sebelum em tindoq, Dia mengucapkan, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Rasulullah." Terus menikmati. Makanya para ulama, Allah niki terus sering berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya inaq, adeq terus rasa cinta kita kepada Rasulullah itu, pertama, perbanyak baca salawat. Salawat. Mbe-mbe salawat melen. Terutama kita di Nahdlatul Wathan, perbanyak baca salawat Nahdatain. Side saq girang sakit-sakit, saq lingsir-lingsir, coba amalang salawat tibbil qulub. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. No. Ye baca adeng-adeng. Nggih, naq? Baca salawat. Ambil be salawat melen. Ya. Innal malaikati sayyahina fil ardi yuballighuna min ummati salam. Allah memerintahkan para malaikat turun ke muka bumi untuk mencari umatku yang membaca salawat kepadaku. Kemudian Rasulullah, apa, malaikat melapor kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, si pulan, si pulan sudah membaca salawat kepadamu, ya Rasulullah." Perbanyak baca salawat. Salawat sebagai ampunan, sebagai penghapus dosa-dosa kita. Bahkan itu jelas dikatakan ketika, apa namanya, Nabi Adam alaihissalam diciptakan oleh Allah. Apa firman Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi, "Ma khalaqtuk," apa? "Ya Adam, ma khalaqtuka," Allahumma shalli ala Muhammad. Apa bahasa dalam hadis qudsi disebutkan, "Tidaklah aku menciptakanmu, ya Adam, kecuali itu karena adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laulaka Muhammad ma khalaqtuka ya Adam." Seandai ndeq karena araq Rasulullah, ndeq karena Muhammad, ndeq yaq ciptaan kamu, ya Adam. Firman Allah kepada Nabi Adam alaihissalam, "Laulaka Muhammad ma khalaqtuka." Seandai ndeq gara-gara Muhammad, ya Adam, ndeq yaq ciptaan kamu. Bahkan ketika dikatakan di dalam kitab itu, ketika setelah Nabi Adam alaihissalam sujud pada Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau mengangkat kepalanya, apa ucapan Nabi Adam alaihissalam? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Apa firman Allah kepada Nabi Adam? "Wa kaifa arafta Muhammadan ya Adam?" "Hei Adam, mbe tam kenal aran Muhammad tie?" Ah, tejawab azan julu nggih. Seberaq doang. Kali doang ni. Eh, kau lueq inu ni. Lueq 100 ke dia dan 1000. Lueq inu ni. Coba kepeng 1000 aja lueq. Meno ni 1000 kali bahasa ni. Tujibu ra'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dia wajib berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No. 1000 kali wajib pen bedait kanca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu di teman bae ni dia. 1000 misalnya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, 1000 kali. Nini bae menonton. 1000 kali. Apa yang dimaksud dengan orang-orang yang akan berjumpa dengan Rasulullah fi ru'yatihi, fi manamihi, yaitu dia melihatnya di dalam mimpinya itu, siapa dia? Yaitu takunu ru'yatuhu sallallahu alaihi wasallam bi quwwati wal mahabbah. Dengan siq tetu-tetu kuat rase cinte jok Rasulillah. Mun masih biase-biase niniq bae. Tetu-tetu ndang dengan rindu, tetu-tetu dengan kangen, tetu-tetu dengan cinte tetu. Wah, aneh. Mun masih-masih enggak, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali. Masih. Orang-orang yang ketika disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi. Aneh. Ye dengan saq mau-mau berjumpa, bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, perbanyak baca solawat. Solawat mbe-mbe mele ndeq silaq. Solawat Ibrahimiyah, solawat Ummiyil Habib. Sai-sai di dalam riwayat disebutkan, di dalam kisah, bahwa apa keistimewaan Ummuna Fatimah Zahra sehingga beliau disaksikan langsung oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, waktu beliau meninggal dunia, langsung gading Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambut Ummuna Fatimah Zahra di liang lahatnya. Apa sering yang dibaca oleh Ummuna Fatimah Zahra? Salawat Ummiyil Habib. 10 kali setiap malam Jumat inaq. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil aliyil qadril azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi. Dalam riwayat dia dalam apa, bijahil, apa, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil aliyil qadril azimil jah. Enggak sampai. Laguq kita di dalam Hizib Nahdlatul Wathan disempurnakan langsung oleh guru kita. Allah, coba baca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil habibil aliyil qadril azimil jahi wa ala alihi wa sahbihi. 10 kali doang setiap malam Jumat, inaq. Keistimewaan orang-orang yang membaca salawat Ummiyil Habib, eraq waktu meninggal dunia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyambutnya di liang lahatnya. Aneh. Iya, kita baca niku salawat, salawat terus. Baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe pilihan am nani, inaq? Am jadi keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membaca salawat, menjadi keluarganya Allah min ahlullah, yaitu dengan membaca Al-Quran. Ni adik-adik kita di sini itu, yaitu Zawiyah Al-Quran Raudatut Talibin, membaca Al-Quran doang. Itu dia menjadi ahlullah, menjadi keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Side mungkin ndeq mampu baca Al-Quran bilang jelo, tapi mampu mengucapkan salawat kepada Rasulullah setiap harinya 1000, 1000, 1000, 1000 bilang jelo, maka menjadi ahlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada Sajaratun Nuqud aran. Baca apa arane? Sajaratun Nuqud. Pohon apa arane? Lolon kepeng. Lolon kepeng niki baca salawat 1000 kali. Diawali dengan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 1000 kali. Masya Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. 1000 kali dalam sejelo. Dan putus-putus kepeng niki, naq. Ite jaq bucung siq kepeng doang kan. Bilang jelo. Nah, baca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh. Wah ngebang wah ni. Nggih. Baca-baca salawat di bulan niki ndeq tetaon sehadir pelungguh niki gara-gara saking rindu kita kepada Rasulullah, kita baca salawat sampai tertidur. Tiba-tiba nanti di mimpi-mimpi indah kita berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, untuk menambahkan rasa rindu dan kangen kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu berziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun necekan selapuq loeqan te ndeq mampu untuk berziarah ke makam Rasulullah, mengucapkan kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah." Kita mengucapkan salam di hadapan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq ketelu, berembe care terus merasa cinta kita kepada Rasulullah, rasa kangen kita kepada Rasulullah, ndeq telang-telang rasa kangen cinta niki. Saq ketelu, membaca kembali sejarah hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ane mate dilah. Saq ketelu, bace sejarah hidup Rasulillah. Angkat tangan saq bedoe buku sejarah hidup Rasulillah, angkat tangan mai. Ha, araq sekeq. No be PDF jage ya. Ha. Sejarah hidup Rasulullah bace. Nah, bace nadeng-adeng dari sebelum lahirnya Rasulullah, apa terjadi, lahirnya Rasulullah, napi terjadi, terus sampai wafatnya Rasulullah, hijrahnya Rasulullah. Kita baca, menambah rasa rindu kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sang ndeq temampu beli buku sejarah hidup Rasulullah, maka setidaknya inaq hadir pelungguh di majelis-majelis ilmu, atau aneh, lamun ndeq sempat lalo hadir di majelis ilmu saq bilang minggu, mane-mane sekali setahun dalam perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadir, dendeq dulangem doang lalo taeq jok masjid, muq nie jendeq taeq. Lueq tite ne, mame doang taeq ngaji, muq nie bisaq mame no ye tedem dateng ngeto jok masjid, tidak mendengarkan kisah-kisah tentang kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muq dateng leq tengkan bekelor wah, tuan guru gara-gara lemah laloq tuan guru. Tedem doang. Yang pesekat para tuan guru lamun tesuruq zohor-zohor mene wayen dengan istirahat, mun ndeq semperak de, pasti de ngune bare. Yang pun dengan sekat pite materi leq zohor-zohor maraq niki. Lueq ande demen tedem. Nini seande nani selapuqn hadir kani pol mule ka? Laguq tamaq lelah laloq ka. Mane-mane lamun sekedar perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad, liburan ngediq. Oh, dengan Maulid nani ni hadir. Yen tat jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muq abot-abot, pun tabot-tabot lemaq teboyaq siq Rasulillah. Aneh pelot. Aneh. Dendeq be hadir leq majelis Rasulullah. Dendeq hadir leq maulid Rasulullah. Lemaq tem rugi leq akhirat. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, sai kamu? Siapa lu? Uni terus. Gue ya Rasul. Ndak kual gue, ndak kenal, ndak kenal. Ndak kenal. Basen tite kene laguq ndak mungkin Rasulullah. Tapi ketika kita lebih mendekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita lebih bahagia. Mun ndeq bedoe buku tentang hidup Rasulullah, ndeq nuah hadir leq majelis-majelis Rasulillah, majelis-majelis ilmu, majelis-majelis salawat. Empoq, ampoq, saq sekali setahun laloq ndeq mauq hadir. Leq napi? Leq napi? Leq maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, umat paling rugi. Nyisek-nyisek doang leq balen. Ndeq nuah tahadir leq majelis ilmu, ndeq naraq bije jarin sekolah leq madrasah. Ape poro gaweq jari umat Rasulullah maraq meno? Bilang jelo kelambi singlet doang. Sekali due telampaq langkah naki kita ini untuk berangkat menuju ke majelis-majelis ilmu atau majelis-majelis selawat. Wabil khusus lemaq catet, oh, lemaq leq masjid tanggal sekian taoq temaulid, khususang adeq hadir di majelis maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq keempat, care tadi terus rasa mahabbah, rasa cinta kita ini tidak berkurang kepada Rasulullah, gaweq mbe sunnah-sunnah Rasulullah saq mamput gaweq. Senyum doang masin mangkin wah berkurang, ndeq naraq dengan demen saling-saling senyum. Unani bucung doang. Pade tetangge, senine semame, bucung. Bengaq, ape siq bucung inaq? Ape? Kepeng lalo isin bucung. Sepale tie doang isiq ete. Ya? Dendeq. At-tabassum fi wajhi akhika sadaqah. Senyum de bae aneh. Mbe melaiq saiq. Masalah buat lo, uni. Am kambe kepo lalo, uni, endah. Ape salah? Lalo jok peken araq miaq titip. Ni jaq. Belum naon doang urusan dengan, uni. Senyum de leq semame, de oleq semame, de leman bangket, Ndaq ceremut-ceremut ruan. Ie pun sekat rezekin semamen. Lampaq semamen jauq bangket mulain sebeng. Nyabeng-nyabeng oleq semamen, ie ruan sebeng saq oneq pun nan. Ie mun dait, ntau bae ndeq dengan. Sekat tetun mengake. Tetun. Tiang nyemun nyabeng-nyabeng nyendeq koleq endah. Ndeq gamas soleq. Mun dait meno ruan sebeng saq oneq jaq ndeq koleq tulak ku amale. Ndeq kawa ya gitaq ie dua rebeng sebeng-sebeng saq jelo-jelo, kan? Ah, senyum. Senyum, coba berembe ruan senyum. Ane coba disenyum. Eh. Daraq be, coba senyum julu, senyum. Akan ndeq semame doang tom senyum. Senyum leq semeton, leq bain, leq menantu, leq tetangge, ente. Adeq jelas senyum, nah. At-tabassum fi wajhika sadaqah. Sedekah, sekedar disenyum doang. Kedua malik nani, wah, jarang dengan batur pade ucap salamualaikum leq semeton-meton te. Bem laeq. Mule zaman laeq, pelungguh-pelungguh silaq segur tegur sapa, "Salamualaikum." Bem lumbar. Mun nani jaq, "Eh, kaget, bem laeq." Eh. Ndem liwat julu, ndem nyampe, ndem ngupi julu. Dengan zaman laeq tegur sapanya itu dengan mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pun sehat-sehat dengan laeq, tebeng selamat, keafiatan. Yang pun belo umur dengan-dengan laeq, isin ucap pertame pade batur nene ucap salamualaikum. Assalam qoblal kalam. Ucap juluq salam, ampoq ngeraos kance batur. Mun jaq niki mule dengan lain jaq maraq baruq, ya. Mule tamu jaq mun senyum-senyuman tamun. Silaq, ketuan silaq, mun semamen jaq. Ape betul mate? Kepeng doang. Ngene. Eh. Silaq, uni mule dengan lain jaq. Leq juluq semamen jaq melong doang batun mate. Ya? Yen tah mina tuan? Yen. Bereh. Ndeq tao ben. Untung tiang doang bani siliq. Pade-pade ketuan guru saq lain daraq bani siliq. Tiang wah aneh jari bije ne bani siliq. Aneh. Mule julun dengan jaq, maq kebagus seruan. Mule julu semamem jaq. Melong doang mate. Nauzubillahi min zalik. Assalamualaikum. Pade ucap salam. Leq batur semeton, pade ucap salam. Nin serenan waktu bedait kance tuan guru doang, kance ustaz doang ton besalam. "Assalamualaikum, Ustaz." Mun dengan laeq jaq, nin besalam. Ya. Laeq-laeq jaq, mun nani wah kurangan malik endah. Zaman-zaman laeq jaq masih tiang kance tuan guru Ustaz Darmawan. "Hai bro," ni saling sapa, ya. Terus tulak-tulak kene wiwi malik. "Hai guys," ni kan. "Hai guys, hari kini kita masak-masak, hai guys," ni kan. Mun nani jengkat. "Hai bestie," ni nani kan. Engkah hai bestie ape ni melemaq? Kire-kire ape muni engkah hai bestie? Hah? Hai geng, laeq hai geng jaq. Hai bestie, zaman laeq. Mun zaman nani jaq hai bestie uni. Ape ucapan kene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lueq masih sunnah Rasulullah ndeq mampu man gaweq. Salam doang, wah, leq semamet ndeq mele besalam, ucap. Padahal sekedar kecup imen semamet doang no, wah, gugur dosem jelo no. Wah, kecup imen semame, minaq. Sejelone angkat tangan. Kerugin. Berkah, barokah idup em leq imen semame. Den taun beq, muah, muah, muah. Ngene. Ye pesekat mau berkat, den mele meidup-idup imen semame, dan ndeq. Pun sekali setahun, no bele Idul Fitri, lelah tunggu, ya, ngendeng maaf. Kita menunggu. Hah? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ucap leq bale endah ngucap salam. Tame bale, "Assalamualaikum." Nejaq lekum. Ya? Lekum mendoa. Assalamualaikum atau lekum? Tetun, nemaq tiang dengah de. Lekum. Ya. Nah, berikutnya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoam, ngoam, ngoam. Ngoam ni girang tengoam laguq ndeq tuah care Rasulullah. Tutup, ape isim tutup? Ape isim nutup? Ime ape? Ime ape? Ime ape? Sampun tiang sampeang leq niki. Ime kiri, waktu ngoam ni, tutup pensi bongkor. Ni ja sengaje beleq suare ngoam adeq jelap engkah tuan guru nu pidato. Muni. Bareh wah waye nengkah-engkah no tuan guru no ndaq beleq-beleq laloq suare. Mu beleq be suare. Mun tiang araq dengan ngoam no, engkah kuah langsung. Ndaraq ruen ngoam ne mano ne, alhamdulillah. Ngoam. Setelah ni si tutup, coba ngoam dulu, ngoam, ngoam. Tutup pensi kiri. Ngoam. Setelah ngoam, ape membace doe? A'udzubillahi minas. Nah, setelah ngoam, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. No, begitu juga sunnah lamun tebecelaq. Girang becelaq. Ni, biasa ni, ibu-ibu saq girang becelaq. Ni pas kenyeken lalo ngiring penganten doang taoqn becelaq. Ya? Mbe taoqn sunnah dengan becelaq? Sebelum mem tedem, ye taoqn sunnah Rasulullah becelaq. Rasulullah memakai celaq niki sebelum beliau mensare, sebelum beliau tendoq. Jari ye taoqn kadu celaq. Ye sunat, ndeq lalo pawai, ndeq lalo arisan, ndeq lalo, cuma pas waktu sebelum mensare. Waktu sebelum tendoq no, ye taoq. Berembe care, nade mauq sunat. Ngeraos. Seberaq doang ni. Nah, napi aran? Berembe caren sunnah Rasulillah memakai celaq? Telu leq kanan, telu leq kiri. Bedoe nanuq no, ape aran no? Tangkaq no saq kuning. Atau araq saq nani jaq ndeq kadu kuning, araq saq kadu anu. Lamun potlot jaq ye surun meno, sede maten si meno entan. Meno entan. Sakit mate. Araq kadu. Zaman laeq no, ye sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekeq. Due. Telu. Empat. Lime. Enem. Lime kali melecok. Enem kali. Telu kanan, telu kiri. Ngelecok ke lime. Sekeq, ulang. Due, telu, empat, lime, enem. Terakhir. Barang bersiang langsung siq tisu no. Rapiang. Ndaq maraq nani care enti sampin becelaq nani. Stret tu ni. Melen maraq dengan Mekah, maraq dengan Arab. Idung enjaq pesek, laguq mate enjaq melen meloh. Wah, jari dengan sepit-sepit wah aneh. Kembe mele sampai, ya, nani mau kelueq menonton. Paham ni nak? Bare coba sunnah kemben. Lamun dengan becelaq leq tengaq waktu sebelum tendoq no, mencerahkan mata. Jari nie pun, ye beruat, celaq no jari uat sebenar, ndeq jari ndeq hias, menjadi celaq. Bapak, pelungguh coba becelaq. Alhamdulillah wa syukrulillah. Terutama leq tanggal 10 Muharram niki kan tesunatan becelaq. Sai saq becelaq leq tanggal 10 Muharram, malam tanggal 10 Muharram, maka sejelo no ndeq kene siq sakit mate. Ya, tanggal 10 Muharram. Dan banyak masih sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndeq tuah gaweq. Kisah terakhir dari terakhir yang tiang sampaikan, ada di Yaman niki, lupaq tiang, mungkin nanti dikoreksi oleh Tuan Guru, bahwa ada seorang hubabah. Seorang hubabah niki setiap malam men bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aran jaq keturunan beliau, garis keturunan darah beliau. Aran hubabah niki orang syarifah saq wah toaq, laguq dia kedekatannya dengan Allah itu lebih dekat. Karena enggak bertasbih, tahlil, tahmid, baca Quran, baca solawat. Ibadah doang gawean seorang Saripah niki. Pok bilang malam bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu tiba-tiba malam meno ndeq bedait kance Rasulullah. Mu menangis beliau. Biasa begitu beliau bangun tahajud sudah berjumpa dengan Rasulullah. Tahajud niki ndeq bedait, beliau menangis sampai baraq maten, basen titen bokok maten. Ndeq dia wah saking wah ndeq naraq no, ndeq naraq mengalir air matanya saking wah bih. Wah bih basen titen no. Side lamun nangis kan, dia muah nangis sampai ndeq naraq air mata kan, paling tetap beliau aja menangis karena malam itu tidak berjumpa dengan Rasulullah. Maka dia mendatangi seorang ulama di kota Tarim. Beliau berjumpa, "Ya Syekh, tiang beketuan. Kembeq nubian ndeq dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Biasen malam no dateng Rasulullah." Terkejut ulama niki. "Oh, coba, coba perhatiang juluq, enget-enget ape wam gaweq uiq sebelum tedem meno, ape wam gaweq jelo no." Mun perhatiang, mun enget-enget ten si Hubabah niki, si Saripah niki menangis, paling seren beliau. Menangis. Ternyata dia mengingat waktu jelo no wan ngenem si ime kiri. Wan ngenem si ime kiri. Mu ite kan ye sit ngenem ne gak, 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 gak. Wajar Rasulullah ndeq dateng. Karena itu bukan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minum. Memakai tangan kanan, membaca bismillah. Mun ije mben ngenem si ime kiri, malik nganjeng. Ya Allah. Sampai-sampai beliau bersumpah, "Wallahi, demi Allah, ndeq yaq gemes malik yaq ngenem si ime kiri, gara-gara ime kiri ni ampun ndeq mauq bedait kance Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan niki ada manfaatnya. Kita semua sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki yang halal, kuat iman takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita mati dalam iman dan Islam, husnul khatimah dan mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang lebihnya tiang mohon maaf, dan baik-baik dari Allah dan Rasul, mudah-mudahan kita bisa amalkan. Yang kurang baik niki dari pribadi tiang, tiang mohon maaf sebesar-besarnya. Syukran kasira wa jazakumullahu khairan kasira kepada semeton tiang, Tuan Guru Haji Sofyandi beserta Al Ustaz Amirul Mukminin yang sudah memberikan tiang kesempatan untuk bisa bersilaturahim di majelis Rubatul Um. Mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Syukran kasira wa jazakumullahu kasira. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sila kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim.